Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен дикачу асхьабига МуӀаз бин Джабалига аьлла-кх: «ВаллахӀи, МуӀаз, шена хьо дукха ма веза, валлахӀи, МуӀаз, шена хьо дукха ма веза». Фарз ламаз динчул тӀаьхьа: «Аллахумма аӀинни Ӏала зикрика ва шукрика ва хьусни Ӏибадатик», аьлла, хӀара доӀа делахь, хӀара дита ма диталахь, аьлла-кх. Иштта хаза хилла йолу перевод йолу кхунна: «Я АллахӀ, гӀо дехьа суна хьо хьехорехь, хьайна шукур дарехь, хьайна хаза Ӏибадат дарехь». Аллаху акбар! АллахӀ Дала хӀара доӀа дан а дина вайна, хӀокху доӀан жоп лахьа, вай дахаран хан а хаза дӀагӀур ю, къематдийнахь а АллахӀ Дала вайх къинхетам бийр бу. ТӀаккха хӀара доӀа Ӏамо лууш волу стагана вай дӀадоьшур ду, цуьнга тӀаьхьара доьшу нийса Ӏамадайтархьама. اللهم أعني على ذكرك. Кхузахь дерг ذكرك дашехь долу хьалхара буква метта буьхьехь доккхуш ду. Метта буьхьиг цергаш юкъа цхьа кӀеззиг ара а йолийча. ذكرك, зал ду и. وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Вай рассылки чу добавиться дан луучо хӀокху номер тӀе WhatsApp чугӀула цифра 1 даийтичхьана, Дала мукъалахь, добавить йийр ву. Иштта вай Instagram адрес хӀара sunna_dua аьлларг ду. Подписаться де, пайде хӀума ду шуна. Иштта наггахь хӀокху вай YouTube канал чу хӀума кхуссуш вай. ХӀокху адресана подписаться де. Сунна дуа аьлла, первый дӀахӀуттуш дерг вай адрес ду шуна. АллахӀо диканца бекхам бойла хӀара видео дӀасахьийтарца, кхечара хӀара доӀа Ӏамор дацара те, суна цунах ял хир яцара те аьлла, Делера ял хиларе са а туьйсуш дӀаса мел яхьийтинчарна. Ткъа хьо бахьана долуш хӀара доӀа цхьамма Ӏамадахь, хьуна а цо дина долу и доӀах ял хир ю, цо и кхечунна Ӏамадахь, цунах а ял хир ю хьуна. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь аьлла, хьо бахьана долуш цхьамма дика Ӏамал яхь, цунна йолу ял хир ю аьлла хьуна. Цунна яллан хуьлуш эшам боцуш. Масала, хӀара доӀа цхьамма Ӏамийна, цо и доӀа дар бахьана долуш, ахь цунна Ӏамадар бахьана долуш, хьуна цунах ял ю, хьуна ял яра аьлла, цунна яллан хуьлуш эшам бац. Шинне шишина цунах ял ю. АллахӀ Дала диканехь совдогӀийла вай.